Sekolah menengah pertama di Banjarmasin mulai memberlakukan pembelajaran tatap muka di penilaian akhir semester nang mulai dilaksanakan dari tanggal 7 hingga 18 Juni 2021 mendatang. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin kada mempermasalahkan pembelajaran tatap muka ini mulai diterapkan asalkan sudah mendapatkan persetujuan dari wali murid melalui surat pernyataan, sehingga jika nantinya ada permasalahan, maka pihak sekolah pun kada disalahkan. Sekolah menengah pertama di Banjarmasin mulai memberlakukan pembelajaran tatap muka di penilaian akhir semester nang mulai dilaksanakan dari tanggal 7 hingga 18 Juni 2021 mendatang. Menanggapi mulai diberlakukannya pembelajaran tatap muka di situasi masih adanya wabah COVID-19 ini, anggota Komisi 4 DPD Banjarmasin Yunan Chandra, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 7 Juni 2021, mengaku kada mempersalahkan bila pembelajaran tatap muka ini mulai diterapkan, asal sudah mendapatkan persetujuan dari wali murid melalui surat pernyataan. Begitu pula dengan sekolah swasta nang jua menerapkan pembelajaran tatap muka, maka harus mendapatkan persetujuan terlebih dahulu dari ketua yayasan wan wali murid, sehingga jika nantinya ada permasalahan maka sekolah kada disalahkan. Politisi Partai Nasdem ini pun menegaskan, sekolah nang memberlakukan pembelajaran tatap muka harus benar-benar melakukan pengawasan, terutama penerapan protokol kesehatan. Kada hanya menyediakan wadah membasuh tangan wan siswanya menggunakan masker, tapi pengaturan jarak antar siswa pun harus lebih diperhatikan. Siswa nang masuk hingga pulang sekolah harus jangan sampai bergerombol. Untuk menghindari terjadinya penumpukan, maka pihak sekolah, ujar Yunan Chandra, bisa memberlakukan ujian penilaian akhir semester ini dengan dua cara, yaitu tatap muka wan daring, sehingga pelaksanaan penilaian akhir semester ini tetap bisa berjalan dengan aman wan lancar. Orang tua murid itu maulah surat pernyataan, hanyar kepala sekolah mau menerima. Kalau kita yang membawai, mengizinkan mereka itu masuk, kalau ada terjadi sesuatu, kita tanggung jawab, berbahaya. PTM itu belum saatnya menurut pian, kenapa alasannya? Karena COVID ini kan berkelanjutan lagi, ya kan. Sejujurnya belum saatnya, tapi ya karena orang tua murid dan anak-anak murid itu juga pinginnya sekolah bertatap muka. Ini kan karena desakan-desakan seperti itu kan. Jadi kepala sekolah itu mau nggak mau, apa namanya ya, minta pendapat dengan yayasan, ya kan? Oleh yayasan, sepanjang orang tua muridnya itu, apa namanya, mengizinkan. Mengizinkan, dan aku minta supaya orang tua murid itu membuat satu surat pernyataan mengizinkan anaknya bisa, apa, mengikuti sekolah tatap muka. Yunan Chandra menambahkan, bagi anak didik di sekolah dasar nang masih kelas 1, 2, wan 3, lebih baik pembelajarannya menggunakan daring karena masih belum bisa menjaga protokol kesehatan dengan ketat. Sedangkan siswa kelas 4 hingga 6 SD maupun SMP sudah bisa mengikuti pembelajaran tatap muka dengan catatan mendapatkan persetujuan dari kuitan siswa.